Hello. Kuamah ding tak lo na hih ciang ua ken hun tam ngah kai ve maw? Kei le kei ki sawtpi a ci hangin a teci pang kawmkawm hi cia na ngaihsun zel la cin. Hong sawt pian lai le aw lungdam kohna tawh zom tawh ei maw ci le ci. Ai le, true gospel cih thu gen nuam in ah. In hih tawh kisai in ah, gospel nam nih, zani khangno hun ah zong ka na gen hi in, a tua tawh a kibang gai lian lo khat in ah, gen ni in ah, gen vang lak leng nai thum khawng, a bei thei ding dan a, a tom mahmah hang maw ka slide. Kizom thei nai kei ve le. Remote. Kizom thei kei ve Thangpi. I projector pen hia kei a tawh remote tawh. Khai le a nunga danin a khin khin mai ni na maw. Ina, in gospel nam nih cih hih pen bang dia thupi sa ka hiam cih leh, Zomi sung ahi zongin ah, Khristian sung ahi zongin ah, tampi tak hih, i tel lohna hangin ah, kinialna ahi zong maw, kinialna ci kei ni na kikupna, honpi khat om den hi. Ina masa in ah gospel nam nih cih a i gen ma in ah, a taktak in ah, ma ka introduction a en lehang, Galati a lian 1 a neu 8na, slide khatna nong na paisak o. Galati a lian 1 a neu 8na ah en lehang Paul in ah Galati mite tungah, we ci mite mah zaw ko ka hi uh ahi zongin, vantungmi khat ahi zongin ah, gospel ko gen tawh a kilamdang hong gen om leh samsiatna thuak ding uh hi. Hell khuk sungah kilawn ding hi, ci ngiat ahi ve. Hih in gospel pen tua in ah bang hong gen hiam cih leh, gospel pen kimawk gen thei lo, phuahtawm kingah lo. Hih ni sungah a gual masa na en lehang we ci, kote ci, ei zong, mete, en zong i gen leh gospel mawk phuahtawm, phuahtawm thu maw tawh a bawltawm kei ding, tua banga gen kingah lo hi ci. Vantungmi nangawnin zong hong gen a, ko i thugen ka gospel uh tawh a kibat kei leh, tua vantungmi nangawn zong hell khuk sungah a tun ding a kilawm, samsiatna a ngah ding a kilawm hi cih Paul in ah tua kammal na na pau citciat hi. Ahi zong a slide khat a en leuleu leng, Mangmuhna a lian 1 na paito lai uh. Mangmuhna a lian, hi kilele sang nin maw. Mangmuhna a lian 14 a neu 6 le 7na en leng, vantungmi in ah gospel khat na gen ahi ve. Lungdamna thu mah. Hih in ah bang gen hiam cih leh, tua gospel in ah bang gospel hong gen hiam cih leh, minam kim tungah ci, tang 6na, to every nation, minam kim tungah, to every tribe and language, mete, kammal tawh minam tuamtuam tawh mi khempeuh tungah vantungmi in ah lengin tawntung lungdamna thu gen hi ci. Tua a tawntung lungdamna thu gen in bang hiam cih leh, tang 7na en leng, fear God, Pasian kihta un. Give him glory, ama tungah minthanna pahtawina pia un, praise, mete. Ahi zong Because the hour of his judgment, ama i thukhen hun a naite hong tung ta hi. Amah bia un, van le lei a piangsak, tuipi le tuite a piangsakpa tungah minthanna pahtawina pia un. Gospel, vantungmi gospel hi. Tua ciang gospel nam nih i cih tak cianga, tua le Paul i gospel gen en leuleu leng, Korintu masa lian 15, hong na lem kik o, back, yeah. Korintu masa lian 15 neu 1 le 4na sung en leng, gospel thu, Paul i gospel bang hiam cih leh, I preach to you, mete, a mai-ah, the gospel I preach to you, note tunga kong gen lungdamna thu ci, which I receive, keimah in ka san, note in zong na san uh. Tua in ah bang hiam cih leh, tang 3na, tang 4na dong a en suk leng, Topa Jesu Lai Siangtho i gen bangin si-in, kiphumin, thokik hi, a ni thum ni ciangin ah thokik hi. A gospel thu kibang lo hi. Ngaihsun leng, tua leh hih gospel nam nih hanga bang thu hong kilamdang hiam cih leh, hih gospel a gen, Paul i gospel a gen thu in ah bang hong om hiam cih leh, Paul i cih kua hiam cih i ngaihsut kul maw? Paul i cih pen i Lai Siangtho sungah en leng, Sawltak, ama i ma a nunglamte gen nawn kei ni, hong kikhelna en leng, Sawltak a lian 9na simsuk lehang, siampi Ananias tawh hong kimuh takteh, Pasian in Ananias pen, hih Paul pen ka khel khin a, Saul hi lai, Saul pen ka khel khin a, Gentile mi le kumpite le Jew mite mai-ah teci pang dingin ka teel ahi hi ci. Paul i ci in ah, Paul in ah kuate tungah Pasian thu gen hiam cih leh, a masa in ah ei Gentile mite tungah, ei a ding hi in, special a i theih dingah, Paul i cih pen Khristian ei Gentile mite i pastor hi mawk ahi ve mah. Tua ciangah hih pa thugen in ah a tamzaw Jew-te kiangah bel gen lo hi lo maw? Jew-te kiangah ama a kisawlna pen Jew-te kiang hi masa lo. Tua hangin ah Paul thugen, Paul laigelh peuhpeuh pen a tamzaw ei Gentile mi, Jew ahi lote a dingin ah thu a gen pa hi ci-in ah tua i theih ding. Hi in ah, tua leh den a i et leuleu tak ciang Johan i gelh ahi ve, ahi na, Johan i gelh. Hi in nungzui dangte, apostle a cih a dangte khempeuh in ah kuate tung Pasian na sem uh hiam cih leh, Jew mite tungah Pasian na sem. Jew mite tungah Pasian na sem ahih manin ah, Jew-te i gupna paizia le ei Gentile mite gupna paizia kibang ngei lo. Kibang ngei lo. Hi in ah, ahi zong hun bel om in ah, ahi zong i sung mun ah bang hong kidong thei ding hiam cih leh i ngaihsutna. Tua leh Pasian in ah Jew-te cianga a gamtatna a dang hi ding hiam mete? A gupkhiatna a tuam hi ding hiam? Tu laitakin ah ei Jew ahi lote i hun ahih ciangin ah Jew-te in ah koi bangin ah gospel amau in ah sang ding hiam, sang thei ding hiam cih tua dotna om thei leuleu ve. Tua hun tak ciangin ah bang phawk leuleu ding hiam cih leh, a hun khenna i cih zel, tulai hun pen Jew ahi lo hehpihna hun ahih manin ah Jew mi khat in ah gupkhiatna a ngah nop leh, den a hih i sim Korintu masa a lian 5 a neu 1 pan 4na mete, Jesu gumpa le honpa mah sanga upna mah tawh a na san kul. Hi in ah den a pai kik leuleu leng, gospel kik ah Mangmuhna a lian 14na bup sim leng, hia 14na a nuai om leuleu ahi ve. Hih sungah kuate thu kigelh hiam cih leh, Jew mi minam, tul sawm le, sorry, teng khat le bangza, 44,000. Tuate thu kigelh ahi ve. Tuate thu kigelh suk, kigelh suk in ah, hihte in ah bangteh nasep hong kipan ding uh hiam cih leh, gimna lianpi hun tak cianga nasep hong kipan ding uh hi ve. Tua hun tak cianga hih vantungmi zong, vantungmi a gospel gen ding pen bang hun ciang hiam cih leh, gimna lianpi hun sungah aman gospel khat hong gen ding ahi ve. Tua hi cianga, dena i gen nop masakpi in ah bang hiam cih leh, i gospel nih a om hangin ah, a gospel pen a hun kibang lo ahih manin ah, kitukalh thei nawn lo hi cih tua masa in ah gen nuam hi hang. Tu-in a masa penpen ah pai leuleu ni. A masa penpen ah. Na paisuk lai uh. Hih sungah ka thulu nuai-ah gospel nam nih ci. Upna versus upna le sepna ci. Hih in i phawk dingah, upna gupkhiatna i ngah nadingin ah, nang le kei Jew mi ahi lo i hih nak leh, mete, i gospel paizia pen tu laitakah tuate lam khat pan a hun tawh gen leuleu leng, tu laitakah hehpihna huna a nungtate i hih nak leh, sepna pen cikmah hun in ah hong kikal lo hi. Bang hang hiam cih leh, Topa Jesu in ah na sep ding teng hong sepsak hi. Amen. Na sepnate, sepna thupi lo a cih lo, kua dente sepna hong gen to lai ding. Gupna na ngah nadingin sepna malkhat zong kisai lo hi cih tua masa in ah, i san ding thei, kitheisak nuam ing. A nihna, James a lian 2 a neu 24, i lot ngahsa hi ve te na. Gamtatna a kial lo upna in ah a si hi ci. Ahi na, tua hi ciangah, i sia pawlkhat in hong gen in ah, kei ka neu lai, ci mete neu mahmah in ah, ci gengen in ah, ka gol ciang gol tuan lo neu veve a ci dan. A patna le tawpna kibang man kitel lo. Tel lo. A gen thu tel lo ahih ciangah bang, sianpi a piang tel tuan lo ding ahi ve tua pen. Na themkhat na pai kiksak lai uh, hi, na pai nai kei dih uh. Mah, bang pana hong om e, Roma a lian 4 a neu 5na le James a lian 2 a neu 24na etkak leng. Dena i gen mah banga, a thulu masa en leng, Rome gelh pen Paul ahi ve. James a gelh pen James. Mete, hi na, dena i gen mah bana Paul uh in ah Gentile mite tungah Pasian na sem hi. I cih mahmah, James in ah kuate tungah sem hiam cih leh Jew mite tungah sem hi. Hi na, hih thu James bup i et tak ciang a masa penpen in ah, James a lian 1na en suk leng, minam 12 a kithehthang mi 12te aw, ci hi ve, tua tawh pan ahi ve, tuate tungah laikhakna. Tua sung mun pana bang hong gen leuleu hiam cih leh, James in ah sanggamte aw ci. Sanggam a cihte kuate dia? Jew-te. Tua hi ciangah ei, a lian 2na i tun tak ciang, na sanggam khat uh gilkial in ah om in, puansilh ding nei lo in, tua tak ciang, na gilvah ei ci-in ah, piak ding nei lo, mete bangmah pia kei lecin, na khua lum hen o ci-in ah, puanlum pia kei lecin, na upna uh, na gamtatna uh tawh lak kei lecin, tua bang upna a si hi lo ding hiam ci. Tua sung munah na sanggamte uh a cihte kuate dia? Jew mite, Gentile mite lo hi maw. Tua pen Khristian gamtat nadingah ei tapidaw tenah i sanggamte puan khawng i piak nop leh tua bel gamtat hoih maw. Ahi zonginah gup nading tawh kisai lo cih tua. i phawk ding. Hih pen, hih bangci dia gawm suk gawm to lo ding hi mai. Tuate sungah i phawk dingah hih gentehna tegel etkak leucin Roma lian 4na sungah kua thu gen hiam cileh Abraham thu kigen ahi ve. James a lian 2na sungah en leuleucin Abraham thu mai ve gen. A genkakin tua leh Abraham in ah Roma laikhakna sungah Pasian mai-ah dikna, diktanna a ngah theih nadingin sepna khat zong kihel lo hi ci-in a gen ahi ve. Roma lian 4, na pai kik dih. A masa maw? Roma lian, to the one who doesn't work but believe. Sepna suang lo-in ah upna tawh Pasian mi bang ahi lo hangin ah bangci a, a upna pen a dikin ah kisimsak hi ci. Gamtatna hang hi lo hi ci. Tua tung, kua tunga gen hiam cileh Abraham tunga gen ahi ve tua. 22, a neu 24na sungah en leuleu leucin sepna tawh kicing, upna tawh, sepna tawh kicing lo mate, sepna tawh lo, not by faith alone. Upna hang hi lo hi ci. Abraham mah a thugen, a gentehna. Tua leh Abraham a koi zaw hi a, a vek a gawm mang ding maw? A hun kilamdang. A hun kilamdang danna hanga, hih dana a thugennate hanga hong kilamdang. Hih pen bang cianga hong tung ding thu hiam cileh James a lian 2 a neu 24na thu i et tak ciang, ma hun tak ciangin ah gimna lianpi hong tun tak ciangin ah, Mangmuhna khat vei hong paisak lai uh, Mangmuhna a tawpna khat vei lai. Mangmuhna a lian 14 a neu 12na maw? A tawp dong a thuak zote, a nuai en lecin, the commandments of God and their faith in Jesus. Pasian thuciamna bangin ah gamta ding, a hoih a gamta ding, sepna suang ding a dang tampi om lai. Upna tawh, faith plus work. Upna le gamtatna a kithuah khop tak ciangin ah midikna ngah pan ding hi ci. Tua pen bang hun ciangah hong piang ding hiam cihleh, gimna lianpi hong tun takteh. Tua ahih ciangah hih pen ei hun liana, tu laitak hehpihna hunah ei le ei a dingin ah i apply takteh, gupna na ngah nadingin ah gamtat hoih ve, ci om zel ahi ve. Tua pen ki-apply thei lo. Tua na apply nak leh, nang le nang in ah na gamtat hoih nadingin na cihsim nak leh, Topa Jesu sepsa teng a tuan cilcil na hi ve. Topa Jesu sepsa koi om hiam? Aina, Topa Jesu sepsa tungah a muang vilvel, mi hoih na sak khol lawngah a na lungmuang velval cih khaw, lungnuam mahmah lel maw taw. Om a thei cih pen bang, Topa Jesu tungah, Topa sepsa tungah a ap ngiat ahih ciang amah na lungnuam mahmah lel ahi ve. Aina, amen. Sepna pen i gupna ngah nadingin ah hehpihna hunah kisam lo hi cih tua gen. Sepna pen bang hun takteh hong kipan ding hiam cihleh, i upna ah, tua pen a tamzaw i upna maw, Khristiante a tamzaw i upna, a man cih tuan nai lo e, a tamzaw i up, mailam thupiang ding a thei om lo i cianga, tuna gimna lianpi hong tun ma-in ah rapture lengto ding cihte ei a umte hi ve, a tamzaw in ah. Aina, tua hi ciangin ah gimna lianpi sungah om lo ding i hih cianga, sepna tawh i buaibuai lai dia gupna ngah nading. A leng lo dite a buai kul ahi ve, tua hun ciang. Ai dia, na len kei leh na sep dan ding zong themkhat mah i ngaihsut kul ahi ve. Aina, koi banga sem leng vantung gam ngah ding ka hiam ci. Maw taw, tua tungah i len kei leh bang ci a, themkhat lep pak leng, gimna lianpi hong om takteh, Jew-te le Satan hong kido dingin, Jew-te in ah Satan i, mete, bawlsiatna pan lau dingin mual kawmah bu dinga tai ding uh, kibawlsia ding ahih cianga, tua hun tak cianga bang nang na om lai, tua sungah Gentile-te zong om lai ding ahi ve, pawlkhat thu um lote ahi na, rapture a pa lote, rapture a pa lote. Tuate in gupna hong koici ngah ding uh hiam cih leh, Jew mi khat puan piakna tawh maw, ahi na, tui a dangtak, gal kisimna kitotna pan a tai, tui dangtak an nek a piakna tawh, gamtatna tawh vantung gam ngah ding ve tua zong. Tua hanga gamtatna hi a thupitna. Khat ong na leh pai, a chart piang pai kik sak o, a chart pia. Hei, hi a chart pia. Mate lian 25 a neu 31 pan 46 ah en lehang, tuu le keel khenna mai ve. Hih tuu le keel khenna i et tak ciangin ah, gamtatna, ahi na, a thu theihsa, keel teng koi lamah, a vei lamah, tuu teng koi lamah, a tak lamah, ahi na. Topa Jesu in a thu sit ta. Tuu teng bangci, tuu teng in a, "Aw Topa, ken no a nang a dingin a hoih khat na khat zong sem kei veng e. Kei bang dia mete, na hih, na vantung gam, na ukna gamah a lut dingin a bang ken kilawmna nei kei hiam?" ci. Mate in a hoih a sep lam zong thei lo. Gilkial dangtakin ka om lai-in ah bang an nong pia a, khuadamin ka om lai-in ah puan nong silhsak hi. Jew-te tunga gam, a mi a sate tunga gamtatna, tua teng tawh. Ahi hanga a veilam keelte in ah bang ci leuleu hia? Hei, ka tua ci, tua ci mai, a kilehbulh leuleu hi tua ahi na. Pasian in a bang ci, note, Topa Jesu in ah, hell gamah va leng vo, sepna tawh. Hih thu pen bang om hiam cih leh, bang hun ciangah hong piang ding hiam cih leh, ei hun ah hong piang ding thu hi lo hi ve tua. Hehpihna hun thu ah hong piang ding. Hehpihna kilak hi ta. Lungmuang taka mete, bangmah buai nading om lo. Tua leh, hih sungah khat en leuleu le, Jesu gumpa le honpa in a linhuai lohna, Jesu gumpa le honpa in a i san khit takte, Efesa lian 1 a neu 13na ah, "Sealed with the Holy Spirit." Kha Siangtho tawh hong kisil ta hi. A muanhuaina, muanhuai mahmah i tuk loh nading. Maw taw, lai kumpi pana sil tawh a hihsa khat uh hong pai lian leh, ei min a kigelh lo in i hong theina, hong thei lo, hong lecin bang ci a, ahi lo khat tuak thei nei ve. Pasian in Holy Spirit tawh a silsa khat pen kuan hong thei a, Pasian bekin a hong hong thei dih ei ve. Tua i ciah khamuanna i omna tua hi mawk ahi ve. Bangmah buai kul ngiat lo. Tua leh dena i gen a tawpna maw hi conclusion. Conclusion a en leng. Tua leh Jesu gumpa le honpa in a sang khin a gamtat hoih zo tuan lo. Aina gamtat hoih zo tuan lo hi cianga. Nungkal ia, nungkal sawn ia, a siapa na a sermon bia leh. Bang ci a, Sia Thang San ia, mihingte lungsim. A lungsim ngiat pen bang ci a, a pian cil a kipan, a suah cil a kipan bang ci a, a sia bekbek ngaihsun hi ci. Aina, a hoih mahmah om lo. Kuamah Khristian i kiciang i lungsim mahmah hoih lo, gamtatna gel lo, a hoih mahmah om lo cia i gamtat khempeuh a hoih theina, hoih thei lo. Ahi cianga i pumpi tawh i nuntak lai cia hoih thei ngei lo ding hi cia. Ahi hangin ah a hoih a gamtat a i hanciam ding pen, ahi zong tua hangin ah mawhsakna pen en thuak nawn lo ding hi ve, i gamtat hoih lo a. Koi sungah hong gen hiam cih leh, John a lian 3 a neu 18na sungah mawhsak thukhenna na thuak khin uh hi ci. Tua hi ciangah nang pen bangbangah i hoih kei zong mawhsakna tawh kipelh ta hi hang cih tua i phawk dingin. Amen. Tua pen ei upna lian ahi ve. I hoih kei zong lauh kul nawn lo. Kua tung tua pen kisuan? Kua tung? Jesu tungah veka kisuan. Tua pen Jesu i sihna i hamphatna hehpihna i cihcih tua. Kilawm lo pi a ngah hang i cihcih tua. Tua i theih si, tua i cianga bangmah buai kul lo, bangmah buai kul lo gamtatna. Tua i leh gamtatna tawh kisai inah Khristian tenah gamtat hoih ding genzel sam hi ve, genzel inah pawlkhat ten tua teng a gupna ngah nading sa zel i hih cianga tua a buai bek hi ve. Gamtatna thupi lo maw? Thupi lua. Efesa a lian 2 a neu 8 khit ciang bang pai, kua sawmna inah gamtatna hong pai leuleu ve. Tua hi gamtatna inah bang dinga gamtat hoih kul, Pasian na i sep kul, i hih theih zah inah i hoih zawh loh hangah i sep kul, i hoih kul hong hi leuleu. Bang hang? Hamphatna, letsong piakna om citciat ahi ve. Aina, tua i thalawh khempeuh Pasian na ahi zah i sep ahi zong, i hoih zawh zah i hihna khempeuh pen bangci, thaman ngah ding hi mawk ahi ve. Bank a khawngah tuat leng. Aina, bank a khawngah. Tun i bank ah sum honkhat guangguang zel hi ve maw? Tua i ngah nadingah bangci, tawl mah a man a tawpna cia bangci a, teek ta inah zang man lo. Zang man lo inah a tawpna tua i thalawh teng bangci a, bei ding. Ahi zong bilbel ah bank a khawng dang khat na om ahi ve. Bank a khawng dang khat na om inah tua pen deihtaka Pasian a ding na sem mete, a hoih inah na sem mi tungah Pasian lim, Pasian min suang inah i na sep khempeuh koi bank a khawngah na pai ding a, vantung bank a khawngah na pai ding ve. Amen. Tua pen a hoih i sep khempeuh Pasian inah a na ciamtehteh ding hi ta hi ve. Tua letsong piak hun hong om ding ve. Ahi zong tua leh a hoih lo i sep teng koi pana mang ding hiam cih leh, a hoih i sep kawm lai mah a hoih lo sem i cia, ahi zong tua a hoih lo i sep teng hang inah mawhsak thukhenna kithuak lo ding, tua teng pen kihaltum ding hi ci citciat ahi Lai Siangtho in. Pasian minthang ta hen. Gupna i ngah khit tak ciang a hoih lo a i gamtatna teng pen tawh thukhenna thuak nawn lo ding, maizumna thuak nawn lo ding. Roma lian 10 a neu 11na sungah Jesu Gumpa le Honpa nasa a um taktakte inah ei Lai Siangtho sungah tavai ngei lo ding hi ci. Mikang Lai Siangtho sung le Kawl Lai Siangtho sungah Jesu a umte inah maizumna thuak ngei lo ding hi ci. I hoih lohna hangin Topa Jesu inah maizumna thuak ai cia, i gamtat loh hoih lohna hangin ah Topa Jesu in ma hunte nang thu hong sit nawn lo dei ve. Bang hang? Aman tua teng pua khin hi ta hi ve. Amen. Bang cia kisumai khin i hoih lohna i thuak ding teng khempeuh. Tua hanga hih thu a telte inah bang ci a, oh, ka reward ding mate, letsong ka ngah ding Topa Jesu tawh ka kiten teh, vantung mopawi a om teh, aina, vantung mopawi panin ah kei hong helpa tawh ka kimuh teh, a zi hi mawk hi ve. I kiten takte bang ci? I pasal dinga i en bang a hoih pen pua thei ding hiam cih hi mawk ahi ve. Tua Khristiante gamtatna, i gamtat zawh le gamtat zawh loh a tuam khanin koih zaw ni na maw? A hoih penpen ah i om ding pen Topa Jesu i a deihna. Hih sungah i hih zawhna, Paulu in ah Korintu masa a lian 3 a neu 13 pan 15 dong gelhin, kua pan simsuk leng. Korintu ci, Paulu in ah bang thu a na gente hiam cih leh, kei pen a pil ci se ve, amah maw, a wise, amah le amah kicih dan ahi maw, a pil inn lampa, master builder ka hi hi ci. Inn lampa ka hi ci. Ken bang lam ka hiam cih leh, inn bulpi, foundation ka lam hi ci ahi ve, a bulpi. Tua foundation pi in ah Topa Jesu ahi hi ci. Tua tungah a dangdangte in ah a lambeh, inn lambehte na hi uh hi ci. Tua sung mun pana a lambeh teng ei thu um teng hi mawk a ve. Pasian in pi a lam simsuk lai leng hih 15 khit cia bang, 17na bang, na pumpi uh bang ci a, Pasian in pi ahi hi ci leuleu ve aina. Tua hi ciangah hih i pumpi building, i pawlpi, Jesu pumpi tua i lam tohtohna bang ci a, pawlkhatte in ah kham bangin ah, kham bangin ah lam zo ding a ci. Pawlkhatte in bang, sik bang, pawlkhatte in bang, bi bang. Tua teng hong kize-et tak ciangin ah a hoih lo pawlkhat teng kang ding hi ci. Kham mei tawh ze-et leng a kang dia, kang lo. Tua bangin ah i gamtat zawh hong om dei ve. Pawlkhatte sing ahih leh hong kang pak lo dei ve maw. A khauh mahmah leh sing pen meisa tawh hal sawm lecin kang pak sam lo ve. A honpi tawh ahi lo bang. Tua dan ah i gamtat zia, i hoih zia ding, a hoih deuhdeuh. A hang a hoih lote leh kang tum ding a. Ahi zongin ah ci a tawpna bang thupi hiam cih leh, a kat tum hang, tuate kat tum hangin ah a mi in ah sih lawh loh ding hi ci. Nuntakna ngah ding hi ci. I hoih lohna teng pen kihal tum ding. Topa Jesu in ah gumpa le honpa in nong san khit takteh a hoih lo in ah na gamta hi ci. Hong kawk nawn lo ding, hong maizumsak nawn lo ding. Bang hang aman maizumna thuak khin? Sihna bek hi lo, maizumna, natna, tua teng thuak khin. Tua teng pen tua gel i tehkak, i theihkak liantak ciang lungbuaina mahmah om nawn lo. Tua hi ciangin ah ei Khristian i hih lai sung tengin ah mete, hehpihna bei masiah pen gupna, Topa Jesu honpa le honpa na i san nak leh vantung gam a tung siuseu ding teng ciang khamuang taka om ding. Gamtatna pen ei hun hi nai lo hi ci. A hun teh hong pai ding hi ci. Tua teng a gen hi ni. Nakpi tak lungdam, Pasian in thupha hong piaksak ta hen.